Mandum tanyoe na hai nyang mampu, na hai nyang hana mampu teuh. Dan Allah Taala hana geuayue paksa tanyoe watée hana mampu. Tapeubuet nyang mampu-mampu. Cuman beutateu'oh beda antara mau dan mampu. Nyan lagak. Sabab tanyoe watée han tatem tapeugah hana mampu tapeugah, padahai han tidak mau. Ha. Maka lam hai nyan, seandai jih tanyoe ék tagiring manusia mau berbuat nyang mampu menurut masing-masing, nyan keukuatan jih dahsyat that. Nyang hék nyang keu nyoe, ha, bak peutem ureuëng nyan ka hék. Pakon ka jeuet han geutem ureuëng? Ha, atau le that alasan. Nyoe sangat terkait dengan keinsafan dan kesadaran. Sangat terkait dengan orientasi udeb. Tanyoe ureuëng meuiman seubeuna jih hana payah panyang-panyang peugah haba. Singoh watée lheueh maté Allah neupeuingat, neupeuingat tanyoe peue peristiwa teujadi di saat ureuëng ka maté. Teuka jeuet keu jeunazah. Mandum lakée udeb untuk nyang meuseudeukah. Ya Allah, neupeuudeb lôn, ya. Lôn neuk jak meuseudeukah untuk jak beuramal saleh. Amal saleh jai, tapi nyang khusus geumeuceukeut inan, an atasaddaqa. Ya Allah, neupeuudeb lôn untuk lôn jak meuseudeukah. Peunyesalan nyang luar biasa watée maté. Teuingat na nyang jeuet tameuseudeukah jameun hana rhoh tameuseudeukah. Meunyoe nyang ka teuböh taseusali, tapi na nyang tinggai, awai maté tinggai jih. Han peue meuseudeukah. Lakée udeb lom ngon meuseudeukah na. Na péng 100 rupiah lam kéh tinggai pat. Ka awai teusok nyawöng, gohlom lôn teumé meuseudeukah. Nyan peunyesalan nyang teulambat nyan hana arti. Maka, pergerakan BMU hanya mengajak manusia untuk tidak menyesal. Untông sidroe ku na roh ipakat lé awak BMU ka roh meuseudeukah, alah roh nithat, nyan dudoe singoh. Nah. Jadi persoalan jih, tanyoe lam udeb nyoe na naik turun kehidupan tanyoe. Na saat udeb tanyoe hana rezeki. Na saat na rezeki le atau niet. Tetapi, bék sampai watée na rezeki tuwoe. Tanyoe na sabe na meurumpok rezeki. Nyan watée na rezeki bak jaroe teuh, kiban reuncana rezeki nyan. Meunyoe ureuëng meuiman, reuncana investasi. Kiban rezeki syurga dan peuseulamat droe dari neuraka ngon harta, seulaén dari amal keubaikan laén. Man meunyoe hana soe peuingat, hana roh tajok. Maka pergerakan BMU jak peuingat-peuingat ata nyan, peue nyang hana mampu. Masalah hana ijok jok urusan gob. Peuingat peue hana mampu. Nyang droeneuh inoe i gampông i Lancang. Peue hana itu su siksa meupadit krek untuk pakat ureuëng meuseudeukah. Teutap pat gob jeumot teuh lagoe. Pakon tutoe nyang untuk ajak ureuëng beuseudeukah kriet bak teubiet. Padahai nyan menjadi kebaikan juga. Meunyoe keu nyoe tantangan jih, tantangan jih ajak mengajar. Nyoe uroe nyoe tapeugét acara seurah rumoh hinoe nyoe pat di nyoe pat inoe meunasah blang. Nyoe sinoe tidur sabe keuroro teuju lé mandum-mandum. Kira-kira, Ya, nyang ka duek-duek, taduek-duek inoe, ya. Nyang iroe meuseubangun, nyang padit geu na neudeungoe siuroe ureuëng pakat meuseudeukah keu BMU. Na ureuëng lancang laén hai meuseudeukah keu BMU, ya. Ha. Man meunyoe Teungku Sulaiman sidroe, teuh sidroe keu teubi-teubi keu ya, dudoe meutinggai ka beu-o keu. Watée ka treb keu ka beu-o, jeunuh nyoe. Ha, cuman jeunuh nyan geupeugah teuh hana mampu, padahai kheun ka trok masa jeunuh. Nyoe watée trok masa jeunuh nyoe, nyoe soe bi seumangat lom. Ha. Maka bék patah seumangat sagai, ajak lé lom, pakat lom. Cuman mangat bék gadôh seumangat. Beutingat teuh jai that pahala tapakat ureuëng meuseudeukah. Jai that pahala meuseudeukah. Ha, sabe taulang-ulang ayat. "Wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah, fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Allah janji nyan beuh. Soe nyang tem peubuet ata nyan, ajak ureuëng meuseudeukah, ajak ureuëng makruf, peuharmonis antar ureuëng nyang berkonflik, islah bainan nas. Meunyoe tapeubuet nyan hanya mencari ridha Allah, tipu sagai, ka mita péng nyan, ka mita laba, ka mita popularitas. Fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Singoh pahala cukup rayeuk uroe akhirat. Saat hana peureulée peulaén lé, hana peureulée keu blang, hana peureulée keu sapeue, nyang peureulée sit keu pahala singoh watée beugitu maté, sit nyan ka mulai peureulée keu pahala. Allah geujanji pahala nyang rayeuk inan. Peue lom tanyoe tasadari, tameuratéb pih beuh. Le that tameuratéb teungeut teuh. Nyoe kan? Taduek seumeujid pih, taiktikaf pih hana gaéh. Nyang na jeumot taduek keudè kupi. Toh payah meurumpok. Mat na iktikaf, kiban na iktikaf inan. Saja lôn iktikaf keudè kupi, beupeudeh pada dua. Cuma nyang na inan ka ngon-ngon peugah bah. Nyan peue taratoh watée taduek inan. Geupeugah lé Allah, nyang na keubaikan, tajak ureuëng beuseudeukah, saling bantu-membantu, ajak ureuëng bak makruf, ajak ureuëng untuk harmonis, islah bainan nas. Ureuëng jeuet kompak, bék konflik, bék berkelompok, berkesebelasan. Nyan tutoe tanyoe. Nyan nyang na keubaikan dan neubi pahala cukup rayeuk. Pakon até keujadian seubalek jih. Seubalek jih di keujadian. Até duek inan, ureuëng meuseudeukah, jadi meuseudeukah gara-gara tutoe tanyoe. Nyang pane na nyan. Peue geupeugah BMU nyang peugah rumoh nyan. Nyang keu péng cok keudroe keuh. Nyang ka macam tu. Pokok jih li deungoe bak nyan jadi meuseudeukah lé. Ya, peue habéh ka geupeusapat dum. Ha. Ini nyan na bahasa laén lom, nyan pane na nyan. Nyan si tujuan keu politik, kan aja nyang meuseudeukah di ureuëng jih. Nyan trok singoh uroe akhirat, iron pakon hana jadi meuseudeukah. Pakon neulakée udeb uroe nyoe neuneuk meuseudeukah. Pakon hana meuseudeukah barakon. Nyang keu gara-gara kudeungoe haba si jih. Ada jadi meuseudeukah meunyeusai dileuh maté. Na ureuëng ipeukompak, peuharmonis antara manusia, ijih ipeukonflik, peubrok gob, peujatoh gob. Sehingga hamé ureuëng, ureuëng nyoe hamé geu keunoe, ureuëng jih hamé geu keudeh. Ya, keuneulheueh buet lam gampông nyang na ureuëng meupeubrok-peubrok. Ureuëng nyoe peubrok ureuëng jih, ureuëng jih peubrok ureuëng nyoe. Keuneulheueh buet watée keuchik meuhana teusawe teupiléh geu keuchik. Hana tahu lé keuchik pakai peugah. Pane na hana lé tokoh di gampông tanyoe. Peue pane tokoh mandum tacacah. Dudoe tapeugah teuh hana tokoh. Meuitem ti ureuëng pungo. Dudoe kata ka beureugian teulau ka item ureuëng pungo. Ureuëng gak-gak si ka han geutem abéh tacacah geuh. Kan taperbaiki, kan talakukan hal-hal yang baik. Maka nyoe yang jadi masalah. Maka pergerakan BMU sebenarnya kena peugah pergerakan dakwah untuk tabangun kembali pranata sosial yang ka reuloh. Maka sabe teupeugah, rumoh memang ka lheueh tacét gét, ka lheueh tabangun beuet utoh. Tetapi yang bernilai kebaikan besar, kon rumoh, perilaku, perilaku manusia yang menghasilkan terbangun sebuah rumah. Perilaku jih nyang beruntung, beuh. Nyang na pahala singoh jih. Maka tajoe nyang BMU nyoe. Peubuet laju. Cuman jaga sagai ikhlas. Ya, jaga beugöt ikhlas. Ikhlas karena Allah Taala. Bèk tapike popularitas, bèk tapike watèe ka tapeubuet BMU, ya pujoe teuh. Na ureueng peubrok teuh, pabeh, caca teuh. Ha, nyan na peuteunang mata. Meunyoe tanyoe ikhlas mita pahala, hana masalah ngon komentar-komentar busuk-busuk jih. Ha, tanyoe nyoe ibarat jih tanyoe sedang menyelamatkan diri dari neraka. Ingin selamat ke syurga, merasa amal kebaikan sedikit tatama dengan aktivitas-aktivitas, saling mengajak orang pada sedekah, saling mengajak orang pada makruf, saling mendamaikan, mengharmonis antar manusia, bèk berkonflik. Ha, tujuannya keudeh. Dan ada peureumeun keu komentar gob. Nyang penting geuh awak main bola nyoe. Bola beurilo, keu masalah itu. Soe kheun sipak gatéh hana tapeureumeun tanyoe. Beudôh lom sipak lom bola. Hana taseutôt gatéh gob. Bèk tasipak gatéh nyoe, tasipak gatéh gob nyan han meunang. Ha, tanyoe teutap seutôt bola. Maka nyoe keuh seubeuna jih pergerakan. Peue nyang membuat kurang semangat? Ha. Oh, singoh hana berjalan. Berjalan hana berjalan kon urusan tanyoe. Nyang penting tanyoe ajak mengajak. Nyoe uroe nyoe kon buet ajak mengajak. Ma éh noe ka berjalan, pulo ma. Meunyoe leubeh lom, alhamdulillah, zada khairan. Éh nyang ka na nyoe berjalan, asai ikhlas mantong. Ha, meunyoe peranata sosial nyoe terbangun, insya Allah nyoe keuh nyang menjadi kebaikan dunia dan akhirat. Boh inoe meunoe, kita mikir dah. Pajan gèt geutanyoe, gèt peranata sosial, gèt situasi, aman, kondisi, meunyoe kon tabeudôh tapi keudroe-droe taperbaiki. Peue tapreh laén? Cit tanyoe taduek keudroe maséng-maséng nyoe tanyoe peue tapreh lé. Neupreh BLT. Han glah meusiuroe pih. Sigoe tamong warong kabeh. Neupreh soe bantu. Soe jak bantu tanyoe? Tabantu beh keudroe-droe laju. Tapakat-pakat laju. Nyoe uroe nyoe, tanyoe udeb lam donya nyoe, meunyoe sama-sama hana tawoe bak agama, kembali kepada konsep agama lam kehidupan, selain dari persoalan ibadah, soe keuneuk uroe maloe. Maka nyoe keuh bom pakat-pakat. Nyoe taduek-duek maka peue tapeugah acara lagèe nyoe, tanyoe peugah pertemuan lagèe nyoe. Nyoe saling mengajar. Man droe-droe nyang duek-duek ikeue lôn nyoe, ci bèk neupiôh-piôh nyoe. Bèk piôh-piôh, pakat-pakat, pakat-pakat. Udeb keudroe. Cuma meunyoe tamiem-iem nyan teungab jih, iem mandum hana peugah-peugah ka. Seurah ju bak Teungku Sulaiman. Nyan keuh jeuet buet keu lheueh-lheueh buet jih, meuh até droe ku. Gara-gara ku mita péng keu rumoh, dudoe ka trok ureueng nyang lakèe rumoh bagaih nyan. Keuneuk teubiet, keuneuk jak u blang kayèe, meumpok lé that teungku, ilôn rumoh hana. Entah deungoe-deungoe nyan mantong, abéh minaleueng blang-blang. Deungoe-deungoe mantong. Nyang keujak ada Abia geurasa ureueng nyoe. Ada Ayah Su geurasa cit. Droe teudeungoe taklik, gob payah tapeuseungab. Kaya kan? Teungoh taseumike masalah droe teuh, ilôn rumoh hana ayah saboh. Nyang hana-hana rumoh ka ijak bak geutanyoe. Peue panjai tapeugah rumoh droe dah na lheueh lom. Nyoe peusoalan jih hana péng bak sidroe ureueng rumoh. Tapi watèe ka ramé-ramé, ka gampang. Sabab watèe ka ramé-ramé ka phui, hana lé meuganggu pribadi. Tapi meunyoe ateueh sidroe ureueng, waroe ureueng meuganggu pribadi geuh, han udeb sosial. Sosial nyoe ngon ramé-ramé jih, ngon keusepakatan. Maka untuk keusepakatan beusaléng mupakat, saléng mengajar. Maka tanyoe na uroe nyoe. Kok phui bak tamita pahala. Hana meucéh na péng droe. Ajak gob ureueng, ureueng laén meuseudeukah. Ajak ureueng laén peubuet makruf. Hari-hari suara yang teubiet dari lidah geutanyoe membuat orang lain hidupnya damai. Ndak berkonflik, ndak saling menjatuhkan. Peue nyang hék that? Keu ngon suara. Tapi suara nyoe meunyoe salah cara tapeuteubiet hana tapeurunoe reuloh ubena beuh. Cre lakoe ngon peurumoh keu kana boh soh deungoe. Kana su. Seumusoh hantom dudoe ka cre taleuek lhèe. Pakon sakét that até ku. Meunyoe boh soh keunong bak ulèe sagai han trok bak até, tapi meunyoe su lam até keudeh peutingat até. Sakét até. Bahaya. Maka lidah nyoe tatamong syeuruga pih jeuet ngon jih, tatamong nuraka pih bagah ngon nyan. Maka kelola lidah itu untuk menghasilkan kebaikan-kebaikan sehingga terbangun pranata sosial. Nyoe seubeuna jih tujuan jih, inti tapeugah BMU. Cuman keu geutanyoe BMU na kritikan, na macam-macam. Biasa mantong. Anjing menggonggong, kafilah tetap berlalu. Geutanyoe jak aju. Peue nyang tapeubuet pasti na ureueng kritik. Sabai ureueng nyan jih nyan beuteupeue geuh nyan keupuasan geuh, untuk kheun keu gob nyan keupuasan geuh nyan. Keujok ju keuseunangan geuh nyan siat. Hi geuh nyan si bak peubrok-peubrok gob hinan puléh seutreh geuh keudah. Masalah geutamong nuraka urosan droe geuh keu. Pane na urosan geutanyoe. Ada dawai tapeubuet, tapeubuet dayah ka geuh nyan si. Ibu dayah meusti tapeugah dayah nyang ka abéh keu geuh nyan mandum. Pane keu gaya dubai beudayah si keu umat, tapi peugah keu pribadi si. Ha. Tapi na ureueng keu di jih. Maka persoalan jih, ulôn uroe nyoe nyoe ka tanyoe berhadapan ngon media sosial. Ureueng nyoe keu brok-brok akhlak, cuman untuk peufép gob keu mangat that. Pakai ju siat dayah. Maka that peue-peue dayah nyan. Ha, tanyoe tetap, ha, ndak mencari respon positif semua manusia. Tapi carilah ridha Allah, carilah kebaikan menjadi untuk kebaikan sendiri. Maka pergerakan dakwah nyoe kon milik Ayah Soe, kon milik Abia, cuman kamoe tukang menek mantong. Tetapi milik siapa yang melakukan kebaikan itu. Karena setiap yang kebaikan yang tanyoe lakukan, han geujok keu gob lé Allah. Ben pike, ya, neunteuk nyoe droe kujok eunteuk ka nyang tamong syeuruga ka Abia. Salah alamat, geupike, ya Allah, Abia peugah rumoh, padahai droe kujok seudeukah. Allah han silap geuh, insya Allah. Han salah rekening pala. Bèk yo. Tepat jih. Ya kan? Sedikit kebaikan akan ditulis. "Man ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah." Sedikit kebaikan, ubé-abé tapeubuet kebaikan, terdata dan han gadôh-gadôh. Idéh bak Allah, data jih valid, han salah data bak Allah Taala. Ha, maka nyoe keuh pergerakan dakwah nyoe nyang penting. Alhamdulillah, BMU 5 tahun usia, ha, dengan makhluk-makhluk yang istiqamah nyoe. Maka udeb BMU. Nyoe mandum pencerminan dari istiqamah. Hana jenuh-jenuh. Cuma watèe ka hék, piôh hék, nyang bèk piôh keureuja. Piôh hék biasa jih, watèe ka hék tapiôh hék. Nyang bèk piôh keureuja. Nyoe piôh keureuja nyang ka hana lé. Lagèe ureueng piôh hék meukat ngon piôh meukat beda jih. Piôh hék teuh meukat teuh hék, tapiôh tatôb keudè. Tapi hana piôh meukat, nyoe piôh meukat nyang ka tôb keudè. Ha. Karena nyoe beureukan hék-hék lom beureukan kan. Maka BMU nyoe udeb sebenar jih manusia-manusia yang tidak banyak alasan. Selalu hadir walaupun bermacam kondisi tantangan. Nyoe nyang peureulèe. Berlanjut aju hana peue-peue, ajak ureueng laén aju terus menerus. Lôn kira nyoe iji niet nyoe baru padub persen nyang teusampaikan BMU. Tetapi uroe nyoe sudah padub ka uroe nyoe, lumboi keu padub tabangun nomor terakhir 108. Hana jameun rencana 108. Sami nyoe jameun sibuleuen saboh mantong meukarat tapeugah. Tapi teuka pakat-pakat, asie goe. Ha, asie goe. Ci keu pakat ju, nyang bèk patah-patah seumangat. Hai taeu nyoe ureueng patah seumangat. Nyang teukira-kira ka patah seumangat, nyang cok ju, peue na sakét nyoe, pakon sakét bèk tayue ju, pakon keu jih patah-patah seumangat. Bèk patah seumangat jih. Pahala na jih. Hana lheueh rumoh na pahala beuh. Tanyoe pakat ureuëng meuseudeukah untuk peugöt rumoh, bangon bantu manusia laén, hana ibantu, nyang pahala pakat na, hana rugôi. Ha, nyang keuranan nyang ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Mandum ikhlas karena Allah. Ha, kon karena nyoe ayah tu sebenar jih kan ureuëng peubuet, lôn menek dagai. Nyang hék ureuëng nyoe nyang meuseudeukah ureuëng laén tu. Nyang brat hék Engku Z. Nyang trok lom bak Allah balasan jih. Ha, semoga menjadi amal kebaikan, semoga kehidupan tanyoe menjadi ibadah. Ha, kon cuma ibadah tanyoe hanya di saat di masjid, hanya di saat taseumbahyang. Karena tateupeue tanyoe hana sabe di masjid teuh, hana sabe bak tika seumbahyang teuh. Tapi tanyoe berada dalam interaksi antara sesama. Robah itu menjadi tempat beramal. Ajak orang.